Sevgili Sesli Kitap Molası dinleyicileri, içeriklerimizden haberdar olmak, kanalımızı beğeni ve yorumlarınızı desteklemek ve yeni hikayelerde buluşmak üzere lütfen abone olmayı unutmayınız. Maurice Level, bir manyak. Ne kötü ne de kana susamıştı. Yalnızca var olmanın zevkleriyle ilgili çok özel bir anlayışı vardı. Belki de tümünü denedikten sonra artık öngörülmeyen bir şey bulamadı. Tiyatroya gösteriyi izlemek ya da salonda sağa sola bakmak için değil, bir gün bir yangına tanık olma umuduyla gidiyordu. Noli fuarında hayvanların tüm gösterilerini bir felaket beklentisiyle izliyordu. Vahşi hayvanlar terbiyeciyi yedi. Boğa güreşlerinde denemişti ama çabuk bıkmıştı. Burada öldürme aşırı düzenli ve aşırı doğal bir hal alıyordu ve acı çekildiğini görmekten nefret ediyordu. Yalnızca hiç görmediği, korkunç ve ani bir dehşet arıyordu. Öyle ki opera komik yangınında bulunmuş ve zarar görmeden çıkmıştı. Fred'in aslanları tarafından parçalandığı gün, vahşi hayvanların kafesine 2 adım ötedeydi. Tiyatro ve hayvanlarla artık neredeyse ilgilenmiyordu. Zevklerindeki bu görünür değişikliğe şaşıranlara şöyle yanıt veriyordu. Şimdi gördüm. Artık bana hiçbir şey olmaz. Başkaları ve benim üzerimdeki etkiyi görmek istiyordum. Bu iki zevkinden mahrum olduğunda bu zevklerini gerçekleştirmek için yaşamanın 10 yılını vermişti. Aylar boyunca ruhsal çöküntü içinde pek dışarı çıkmadan yaşadı. Ama bir sabah Paris'in duvarları düğümlenen ve tekrar saçılan bir kurdele gibi garip, eğik bir pisti gök mavisi fon üzerinde resimleyen rengarenk afişlerle kaplandı. En üstte küçük bir nokta gibi bir bisikletçi, baş döndürücü yüksek dalışına başlamak için bir sinyal bekliyor gibiydi. Aynı zamanda gazetelerde olağanüstü bir ustalık öyküsü okundu ve böylece bu garip afişin ne olduğu öğrenildi. Adamın dar pistte tam hızla gitmesi, dönemece çıkması ve geri inmesi söz konusuydu. Bu fantastik yarışta akrobat bir an başı aşağıda ve ayakları da havada duruyordu. Jimnastikçi basını, turun dürüst, açık ve her tür hileden uzak, kesin ve şaşmaz hesaplara dayalı olduğunun tespit edilmesi amacıyla bisikletini defalarca incelemeleri için soğukkanlılıkla davet etti. İşte bazen bir insanın yaşamı bu sözcüğe bağlıdır. Soğukkanlılık. Fazla bir şey değil. Bizim manyak gösterinin ilanından itibaren biraz kendisini toparlamıştı. İlk gösterilere katıldıktan sonra içinde burada yeni bir heyecan bulduğu inancı vardı ve gösteri akşamı pistin nasıl büküleceğini görmek için ilk sıralarda yer aldı. Kimsenin dikkatini dağıtmasını istemediği için pistin uzantısında bulunan bir yer kiralamıştı ve oradan tek başına baş döndüren sıçrayışı izledi. Her şey birkaç saniye sürüyordu. Pistin beyazlığına dalan siyah noktayı görme zamanı oldu. Müthiş bir hamle, bir dalış, şaşırtıcı bir sıçrayış, hepsi bu. Bu kez bir şimşek kadar hızlı bir dehşete kapıldı. Ama kalabalığa karışarak dışarı çıktığında 2, belki de 3 kez bu gösteri onu titretecekti. Daha sonra da diğerlerini olduğu gibi onu da bırakacaktı. Biraz sıkılmış olarak geri dönüyordu. Şöyle düşündü. Henüz değil. Bir adamın soğukkanlılığının sınırlarının olduğunu, bir bisikletin sağlamlığının her şeye karşın göreceli bir şey olduğunu ve belirli bir anda bükülebileceği kadar dirençli bir pist olmadığını düşündü. Kaçınılmaz olarak bir kazanın meydana gelebileceği sonucuna vardı. Kazayla bulunduğu yer arasında yalnızca bir adımlık mesafe vardı. Her akşam adam yüzünü parçalayana kadar pisti tamamlamasını görmeye gideceğim diye karar verdi. Paris'te geçireceği 3 ay boyunca bu gerçekleşmedi. Onu başka yerde izleyeceğim dedi. 2 ay boyunca her akşam
Aynı saatte aynı locaya girdi ve aynı yere oturdu. Kaza olmuyordu. Kontrolde artık tanınmıştı. Zaten gösterilerin her serisi için loca kiralamıştı ve insanlar bu pahalı fantezinin nedenini kendilerine soruyor ama anlayamıyorlardı. Bir akşam akrobat turunu alışılmıştan daha erken bitirmişti. Onunla koridorda karşılaştı ve yanına gitti. Kendisini uzun uzun tanıtmasına gerek yoktu. "Biliyorum bayım, buranın müdavimisiniz," diye yanıt verdi jimnastikçi. "Buraya her akşam geliyorsunuz." Şaşırmış göründü ve sordu. "Evet öyle. Yaptığınız gösteriyle ilgileniyorum. Ama size bunu kim söylemiş olabilir?" Adam güldü. "O, hiç kimse. Yalnızca sizi görüyorum." İşte buna şaşırdım. Öyle bir yükseklikte, öyle bir anda, salondaki seyircilere dikkatle bakmak için zihniniz yeterince özgür mü? "Oh, pardon ama salondaki seyircilere pek bakmam. Bu benim için tehlikeli olabilir ve hareket eden ve konuşan bu kalabalıkta yüzleri ayırt edemem. Zihnimin tümüne gereksinimim var. Mesleğimizle ilgili tüm bu tip şeylerde turun kendisinin yanında, kuramında ve uygulamasında bir püf noktası, bir yöntem var." Yukarı sıçradı. "Bir püf noktası mı?" Birbirimizi iyi anlayalım. Demek istediğim bir üçkağıtçılık değil. Bunu derken halkın kuşkulanmadığı ve işin en ince noktasını oluşturan bir şeyi kastediyorum. Beni iyi izleyin. Gerçekte beyni, iradenizi kırmayacak tek bir düşünce kalıncaya kadar boşaltmanın olanaksız olduğunu söylüyorum. Ben tüm salonda bir nesne, bakışlarımı ayırmadığım bir nokta seçiyorum. Yalnızca bu noktayı, bu nesneyi görüyorum. Bakışlarım oraya odaklandığı andan itibaren artık başka hiçbir şey yok. Artık tamam demektir. Ellerim gidona yapışmış bir şekilde ne dengemi ne de yönümü, hiçbir şeyi düşünmüyorum. Kaslarımdan eminim. Çelik gibi sağlamlar. Bedenimde dikkat etmem gereken tek yer gözlerim. Ama bir kez odaklandılar mı artık beni korkutmuyorlar. Gösteriye başladığım akşam bakışlarımın hangi nedenle sizin locanıza düştüğünü bilmiyorum. Sizi gördüm. Artık yalnızca sizi gördüm. Bilmeden gözümü aldınız. Size biraz önce bahsettiğim o nokta, o nesne oldunuz. İkinci gün sizi aynı yerde aradım. Böylece daha sonraki günlerde de. Öyle ki şimdi içeri girer girmez içgüdüsel olarak bakışım sizi arıyor, sizi izliyor. Siz farkında olmadan turumun vazgeçilmez değerli yardımcısısınız. Bu koşullarda sizi tanıyabilmemi anlıyorsunuzdur. Ertesi gün alışıldığı üzere manyak locadaydı. Salonda bir hareket, karışık bir gürültü vardı. Birden derin bir sessizlik oldu. Adeta ciğerlerden tek bir nefes bile çıkmıyordu. İki adamın tuttuğu akrobat aracına binmişti. Kalkış sinyalini bekliyordu. Keyfi yerinde, yumrukları gidonda, başı dikti ve bakışı da ileriye odaklanmıştı. Çığlık attı, hop ve onu ittiler. Ama aynı anda çok doğal bir şekilde manyak ayağa kalktı. Koltuğunu geri itti ve locanın diğer kenarına oturdu. O zaman korkunç bir şey görüldü. Akrobat şiddetle irkildi. Bisikleti öne doğru eğildi, müthiş bir sıçrama yaptı. Pistin dışına sıçradı ve korkunç gürültülerin ortasında yere çakıldı. Düzenli bir hareketle manyak pardesösünü giydi, şapkasını düzeltti ve dışarı çıktı.